komið sæl áhorfendur góðir, þetta kokkaþátturinn Eldhús Meistaranna. Út á landi, við á Sauðárkrók og við að hérna, segja frá lífið og menningunni í matargeiranum og ferðageiranum og gistigeiranum og svona. Og hérna, alltaf þegar maður kemur á áhugaverða staði og segja frá bara fólkinu í landinu sem að vinna við þessa grein. Heyrðu, ég fann hérna flottan veitingastað á Sauðárkróki og hann heitir? Hardvok Café. Og nafnið þitt Árni Björn. Og þitt? Ragnheiður Ásta. Já. Og þið eru veitingamenn hérna á Sauðárkróki. Það passar. Mm-hmm. Heyrðu, ég yfirheyrði hann nú svolítið hérna áður og hérna hverra manna hann var að íslenskum hérna hættum. Af því að maður hefur svo mikla tengingar alls staðar. Heyrðu, hann þú ert frá Grindavík? Já, ég úr Grindavík. Já, og þú kannski frændi mig bara? Ég nefnilega ekki innfættur Grindvík. Nú, já, já. Ég fengi ekki þann stimpil í dag. Nei, en ég úr Grindavík. En þar, og þú sagði mér að þú sért lærður þjónn. Ég lærður þjónn, já. Og lærði á Hotel Esjó á sínum tíma. Já, og hefur meira minna unni samt allt sem kokkur. Já, það maður bara fer í öll störf. Já, og hefðir... Þrýfa klósettinn og hella vín í glös og... Veitingareksturinn. Já. Heyrðu, og ert þú með honum í reksturinn? Já, við allavega eigum þetta saman og svo hjálpa ég til þegar að... Já, þú ert í annari vinnu núna, ég rétt fekk að hafa þig með vital því að þú ert að fara í vinnuna. Hvar vinnur þá líka? Ég að vinna á leikskólanum og hjá sveitafélaginu bara. Já, en þið eru búin að vera hérna. Ef maður byrja nú bara aðeins og byrja, ég spurði, akkur hérna og Sauðárkróki? Það var svolítið saga á bak við það. Jó, það við... Í stuttu útgáfunni? Stutta útgáfunni er svo að við hérna ranguðum við okkur þegar við vorum, ég náði að plata hana eitt ár inn í Grindavík. Já. Og við kynntumst á internetinu, tveir einstæði foreldrar og svo þegar hún var flutt í bæinn og þá bauði inn í bíó og svo bauði inn til Grindavíkur og hún þáði alltaf. Og svo endaði með því að þegar við vorum búin að vera saman þannig að ég Grindavík í eitt ár að reka verslun og veitingastæði Hafnarfirði að þá hérna, áttu okkur því að við sáum ekki börnin nema sofandi. Þannig að við svona fórum að hugsa og það var tekin svo ákvörðun að við ætlum að flytja norður í land, selja allt saman og lifa á vöxtunum því að þá voru bankar að bjóða upp á 18% vexti. Það hefnaðist ekki alveg en við sjáum ekki eftir einni mínútu. Nei, og þá sögðuðu mér líka að þið hafi byrjað á Hofsósi. Já, við byrjuðum þar. Já, og þar með leigðu stað af einhverjum ættmennum. Já, af systir vestufarans. Já, já, já. Það sem er með vestufararsetur, Valgeis. Svo spurði ég líka, heyrðu, Sauðárkrókur maður, og þá kom það í ljós og þú ert hérðan. Ég hérna úr Skagafirði, já. Þar tengingin. Já. Þannig að þið fóru að leita fyrir ykkur og langu að stofna stað og stofnuðu þennan stað fyrir 5 árum síðan. Já, passar. Það passar. Þegar ákvörðin var tekin að flytja inn í Hofsós ekki, meðal annars að mér fannst krakkarnir það svo flotti. Þegar maður kom í kaupfélagið þar, að þá fóru allir að tala við mann, alveg sama, hversu gamlega þau voru. Og þetta var svona eitthvað sem að mér langaði til þess að þennan karakter hjá börnunum mínum. Já, bara í uppeldi. Já, þau væri svona, væri ekki með húfuna ofan í augun og heldur væri svona ræðin. Já, og nærbuxurnar eru á raskinnar. Já, það er nú allt komið. Það er ennþá. Og sumir fattir alveg í gegnum þetta. Já, já. En við erum hérna, húsið hérna og þið keyptu þetta. Já. Og þið búið á efri hæðinni. Já, stór passar. Fjölskylda. Já. Hvað sjö, er mörg? Við erum 7. 7 pluss kærastar og kærastur. Já. Já, og það bætist á við. Já, já. Já, en þið voru nú að segja mér að þetta er nú engin smábönn. Nei, þau eru frá 15 ára og upp í 24. Já, og þið búið á efri hæðinni og veitingastaður neðri hæðinni. Já, og svo erum við með herbergi í kellaranum líka. Þannig við búum undir og yfir. Já. Já, og meina, þetta, það er nú margir, sko, þið látið drauminn verða veruleika. Það eru margir sem að langar til að gera þetta. Að, þú veist, og geta, þú veist, látið þetta fungera, meina, láta bara endan á saman. Mm-hmm. Þetta er bara alltaf ganga og hérna, það eru margir sem hjálpuðu og hérna, til dæmis kaupfélagið. Já. Við fórum til Geirmundar og spurðum að við vorum búin að eyða öllum peningunum okkar í að kaupa húsið. Já. Og svo segjum við Geirmund að okkur vantar pening til þess að innrétta og
þá var bara opnaður reikningurinn. Já, bara svo upp á gamla mótan. Já, nokkulega. Já, bara upp á krít. Já, já. Já, það skrifa þá. Já, hann hérna maður búinn að heyra svo margar sögur kaffélagi maður, þannig að það nú svona smá sál í þeim líka. Já, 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 algjörlega. Já, já, það bara, og svo það bara búið að ganga rosalega vel, að, veistu, þessu ári erum að slá hvert sölumetur og fættu öru. Og svo í fimm ár líka, ég hérna ætla aðeins að spurja um veitinga, enni, um hérna matseðilina eftir, þú ætlar að elda fyrir okkur hérna fisk og franskar sem einn vinsældi rétturinn, en hérna, sko, hérna, nú ég að spurja fólki, hvernig að reka svona stað allt ár? Meina, þú varst að segja mér að þetta var alltaf að vera betra og betra og vetutin líka. Það minna, aðeins minna á vetutnar, en þá dregum við líka seglin saman í starfsmannahaldi. Já. Þannig að, og maður pínir börnin annars slæði til þess að hjálpa sér. Já. En svo náttúrulega á ég, erum við bara samstæð, hérna, ég og konan, og hún hérna, Hún, eins og þú talum á hann, þá vinnur hún hjá sveitafélaginu og svo heldur hún heimili og svo kemur hún á kvöldin og hjálpa mér. Já. Ég þekki þetta nú líka, ég nú með tvo veitingastaði og kona mín fór nú meiri segi kokkaskólan í vetur að læra kokkin og eldar mikið, það nú gott að leiða að fá frí frá hvort öðru líka, að vera ekki 24-7. Það bara gott líka. Er hún að vinna núna? Já, hún að passa staði, hún að passa staði. Ég svo heppin að hún passar staðinn en það gott líka að skiptast svona og skiptum vaktir og svona, það ekki alltaf svona. En svo hefur maður sér líka samhend Jón sem hafa unnið saman alla sína ævi og bara brosa, þetta bara misjamt. Sko, það í rauninni ástæðan kannski ekki svo að hérna, maður vilji fá pásu frá hver öðru, heldur frekar það að manni fannst að vera kannski hérna, örugara að vera með fasta tekju líka. Já, bara með. Sérstaklega þegar maður að byrja á svona stað eins og hérna. Alveg nýtt. Og hvað eru margir á Sauðakorki? Menn nú mörg veitingahús hérna og bakari og svona og þetta nú svolítið stór já, Sauðakorki að þetta væri svona höfuborgin á þessu svæði. Í Skagafirðinum. Jó, þetta, við erum í 101 Skagafirði. Já. Það bara þannig. Já. Og meina, veiturnir eru minni og sumrin eru meiri. Er mikið að túrhestum sem koma hérna svona á miðjum degi? Það er... Eða Íslendingarnir, hvor og hvað? Það er bara vitlust að gera á sumrin. Já. Og svo er maður fann að taka eftir túristum og svona öðrísi túristum á veturnar. Það eru Indverjar, Mexíkóar, Ástralir. Og þeir eru svolítið að koma á veturnar og upplifa eitthvað sem maður hafa ekki séð áður. Já. Eru þið eitthvað, eru norðurljósin hér eitthvað virk? Já, þau náttúrulega. Já, eitthvað svona, það samt ekki nálægt eins og í bænum, sko. Það Nei. Alltaf sé ekki meira hérna, óveðrið sem að fólk er að sækast þetta hérna. Ég var að tala við á núna hérna ferðamála frömmuðu í bænum í Reykjavík og að sjá, hvar eru allir túrestarnir maður? Það eru bara, þú veist, tugir flugvila sem kom á dag. Þeir segja, þær fara bara beint út á land, þannig að þið hljótið að vera var við það. Já, meira, já. Er meira núna en heldur en fyrir sumar? Já, ég held það. Já, það mikið meira. En við erum að, núna erum við að erum ekki 12, 13, 14 júli núna. 13. Já, 13. Og það mitt sumar, alveg mitt sumar. Ná, nú ætti þetta að vera, og fram yfir svona 15. ágúst, þetta á að vera præm tíminn er ekki. Mm. Jú. Og svo náttúrulega líka, höfum við orðið varum meiri túrsta, ég held að sé stór partur að því ef það að akureiningar eru svo rosalega duglegir að markasetja svæði sitt. Já. Öðrum megin í firðinum eru þeir að selja myrkur og norðurljós og kyrð. Já. Og hinum megin í firðinum eru þeir að selja vélsleð og trillutæki. Og þetta er að trekja og svo þegar fólk er að fara suður eða þá keyrir það hérna í gegn og skoða hlutina. Já, og þetta er svona frekar í leiðin að koma hérna við. Já. Palli og bæri og svona. Eftir að opnuðu göngin hana inn í Siglufjörð og þá getur fólk tekið skemmtilegri hring. Já. Það mjög fallegt að keyra héðan frá Blönduósi og Sauðárkrók og Hofs og svo Siglufjörð. Mjög fallegt. Og Íslendingar eru bara rétt að fatta þetta núna. Mm-hmm. Þetta var ekki mikið áður fyrr. Bæði falleg og skeri til dæmis að keyra fyrir Siglufjörð sko.
maður alltaf með krefta raskinnar alla leiðina. Já. Já, núna þetta bara mjög flottir og fínir vegir. Þannig að þið eru bara björt með framtíðina. Algjörlega. Ha? Þarna ungarnir að fara úr eða ætlið að vera með að Evrópsum sið þangu til þegar hann 45 ára? Nei. Þeir fara að fara. Það var ein að hótaði bara í gæra, hún vildi flytja heiman og ég... Hvað hún gömul? Hún 18 ára. Já, ok, það nú kannski. Já, ég hérna, ég flutti málvitt mjög vel, hún ekkert að flytja. Já. Heyrðu, hefur við þökkum fyrir, við ætlum að fá að sjá fisk og franskar og svo ætlum ég aðeins að yfir hérna með matseilin og hún þarf að fara að drífa sig í vinnuna. Já, takk fyrir. Stödd hérna á Hardwalk Café á Sauðakrók og við erum búin að vera að tala við hjónin og núna erum við að fara að smakka matinn það alltaf skemmtilegast að fá að smakka matinn sko. Hann segir mér að fiskur og franska sé eitt af því vinsælasta og við erum með það hérna á borðunum tilbúið ég ætla aðeins að fræðast meira matseðilinn hjá hann ætlar að segja okkur frá því hvað þetta hvað? Heyrðu, þú ert með bara allar tegundir á mat, verður að vera svona út á landi, svona marga Já, tegundir? Já, við byrjuðum í austurlensku og fljótlega fórum að lofa því að við myndum vera með pítsu. Og þegar maður í svona litlu samfélagi þá verðum við að hafa úrvalið sem mest. Þannig að við bættum inn sagt, Mexíkó réttum þar á eftir. Og kanntu það bara líka, ertu vígur á allt saman? Það YouTube, sko, maður lærir alltaf YouTube. Svo ertu þjótt og svo hefur bara gaman á og lærir á YouTube. Já, við erum með sér með sushi svona einu sinni í mánuði og, já. Og á föstudögum. Þetta kallar maður nú að hafa á matagerðinni, sko. Já, ég meitt, sko, þegar ég, eins og ég sagði hann á þann að eftir að við fluttum í Skagafjörðinu og ég ætla aldrei að gera þetta aftur og þegar maður fór að pæla í þessu upp á nýtt og þá myndum maður það að maður hefði gaman á því að elda mat þannig að það var ennþá smá passion eftir. Heyrðu, og svo eru forréttir, núðlur af því þetta tælenskt, svo eru við með hérna samlokur og hamborgar og ég rak hérna í skemmtilegt hérna Ómar Ómuleg, ég hef aldrei heyrt þetta nafn á hamborgara, hvaðan kemur það? Já, nágrannir minn í Grindavík, Ómar, hann hérna varð alveg ómögulegur ef hann fékk grammet á borgaran sinn. Þannig að þetta sérst grammetislaus borgari. Og hvað á honum þá? Kjöt, ostur, sósa og ekkert gras? Ekkert gras. Það eru alveg fullt af fólki sem segir þetta ja. Og ekkert gras. Og allir mjög fegnir að sé hamborgari þar sem þau þurfa ekki að vera að byggjum að pikka hitt á þetta af. Og það segir, fá einn ómögulegan. Já. Heyrðu, síðan það hérna skemmtilegt líka hérna nafn Valdi Venjuleg. Já, það var annar félagur Grindavík sem að borðaði bara það sem að var fyrir hann lagt. Já. Það Valdi Venjuleg, hann með smá grasi. Já, og þá hann bara svona þessi venjulegi með káli og hverju svoleiðis. Já, og svo þessi hérna númer 53, það sérst, þetta kemur sko frá því að ég var mikið út í Tælandi. Það same, same but different, þetta heyrði maður mjög oft í Tælandinu. Hvernig var það? Já, það var ef maður var að kaupa eitthvað og það var fake eins og gengur að gerist í Tælandinu og þá sögðu þeir same, same, but different. Já, þú var að kaupa Rolex úr. Já, það var nákvæmlega eins, bara öðru sí. Já, það bara, já, fiskur og franskar, það er vinsalast, það er hérna og hvað er engar steikur? Jú, við erum með hérna lambafilli. Það lítur að vera á köffelæðinu. Já, við erum nýbúin að taka inn lambafili og erum með humar og hérna svínarif. Það svona það sem við tókum inn bara fyrir sumari sér. Já. Pítsur, magga og þú hafa í Röggvaldur sérstaki. Röggvaldur sérstaki er pítsa sem var fundin upp hérna á Ólafshús hjá kollegum okkar. Já. Og það var Röggvaldur, sonur Óla Koks hérna úr Hellulandi. Og hann giftur konu sem heitir Margrét og þau panta sig mjög reglulega magga, eina möggu og eitt rögga. Já, þetta bara gengur Bjarnfreðarsson, þetta þú veit með hann líka þetta. Já, það er svolítið húmor í þessu, meat lover.
Bjartfjörðarsson hérna grænmetispítsan. Já. Já, já, já. Svo við munum eftir. Já, með hérna 5 háskólagráður. Já, passar. Heyrðu, síðan hérna, heyrðu, það nú eiginlega bara að byrja á að smakka þetta, sko, því að, heyrðu, já, þú ert með fisk og franska, segðu út okkur hann vinsælastur og líka, þú sagði mér að fengja hann í kaffélaginu. Jú, ef að maður hérna finnur það ekki í kaffélaginu, þá hefur maður vist ekkert við að gera ef maður byrja í skagafæri. Nei. Þannig að, jú, við fengum hennan fína fisk í kaffélaginu og hérna, og þetta svona bara keyslu réttur nokkar, við erum spjöldin úti sem auglýstum að á hagstæðu verði. Já. Og honum fylgir súpa ýmislega eða ís, við erum líka búa til ís úr vél sem að... Heyrðu, förum aðeins yfir það að þið núna hérna, ég var alveg rosalega hérna áður ég byrjaði að smaka hennu, þá var ég rosalega hrifin af þessu, þú býrð bara til þinn íspinna sjálfur, ég hef ekki þetta að sé... Já, þetta kom til, sko, fyrstu 2 árin þá var ekki eins mikið að gera og við byggumst við. Svona búin að ná 75% af þeirri veltu sem að við svona höfum séð í hillingu og við byrjuðum að vera með risastórt eldhús á bakvið og við ætlum að fara framleiða eitthvað þar til þess að selja og ná upp meiri peningum veltu og hvers getur sem ég fór inn í Grindavík þá fór pabbi með mig í einhvern fiskibólu fyrirtæki og þannig að við vorum fann að samka okkur tækjum til að búa til fiskibólur og bólur nóra kjötun í hérna og fiskinum í Skagafirði. En svo einhvern veginn áttaði mig á því að það eru sennilega 100 manns að búti bollur og 100 fyrirtæki búti bollur á Íslandi og ísinn var fyrir valinu og við köllum þetta fríspinni. Og þetta búið að vera lengi í gangi þá? Ja, við erum búin að vera í 2 ár og höfum aðlega verið að framleiða þetta fyrir svona útiháttíður og erum að selja þar. En erum svona að við erum að fara að setja á stað á Karolínafönd, söfnun, til þess að safna fyrir fristikistum. Þannig að við getum keist ykkur 30 fristikistur, sett á dreifingar aðila og komið þessu í svona almennar fyllingar. Flott, heyrðu, ég sá að þú varst með ávaxtapinna, þú varst með kaffi og lattepinna. Og þetta AB bláberja pinni sykurlaus. Já, við gerum svolítið mikið af því að búa til sykurlausa og hollari pinna og af því að við getum gert svo lítið í einu að þá erum við með þetta huglega með laktósafría pinna og fyrir fólk sem með ofnæmi að það getum við þess vegna fólk hringdi í okkur og við getum búið til 100 pinna og fólk átti þetta í fristinum. Ég spurði mig, það má ekki smaka hérna með leist svo vel á lattepinn, þeir eru bara búnir, þannig að það var svolítið mikið að gera í þessu. Já, þetta svona, við kannski framlega líka góð svona hliðarbúkri. Já, hún það, en núna bara orðið svo mikið að gera veitingastanum, við höfum lítinn tíma fyrir rísi. En, láta bara öll börnin vinna, maður. Já, eitt sonur okkar, hann einmitt, keiftis inn í íspartin og ætlar að vera með okkur. Já, þannig, og vinna það svolítið. Hann að hugsa að flytja í bæinn núna eftir sumarið og þá vonandi búið til sterkt dreifikerfi þar. Þetta eitthvað nýtt og Íslendingar vilja eitthvað nýtt. Ég sé þetta fyrir mig. Þetta svolítið sniðu. Ég kveiki strax á þetta. Þetta öðruvísi, fólk vill nýjungar. Já. Ha, ég þarf bara eiginlega að stela þessu hugmyndu og granda nú svo ég geti keftu Valdís. Ég er bara framleiðið fyrir Íspinnar. Já. Það opnum bara lítið hótt í Texasbúl. Já, með fristikistu. Já, hvernig væri það? Hérna, það eins sem ég langar að bæta við, ég var að segja ráðan að fara framlega bollur og þetta fríspinni. Það miklu flottara að vera kallaður Árni frís heldur en Árni bolla. Já, þú heitir það. Þó er alveg við. Heyrðu, haltu aðeins á þessu, ég ætla bara að smakka hann strax, því að ég ætla að smakka líka á fiskinum. Já. Þetta kemur í svona flottum, hérna, þetta heljarinn peningur í öllum merkingum og svona. Já, við erum búin að fjárfesta, við getum framleitt 50.000 pinna áður en að... Já, og sjá, hann er fallegur, þetta eru mörg lög, þetta er bláber og abjumjólk í þessu og sykurlaust. Já. Já. Hann er alltaf hollari fyrir vikið og handgerðir íspinna, eins og þetta öllu. Já, handmeitt. Já. Ég heyrði það einhvers staðar að hérna, ég veit ekki hvort að sé við hæfa kallað á kollega sína, já. MS og Kjörís, en hérna, ég heyrði það að sko, þeir framleitu sykurlausapinna hérna einu sinni, en veist, þegar þeir kveikja á græjunum sínum, að þá bara gubbast út úr henni á hinum endanum 10.000 pinnar og það selst ekki nóga mikið til þess að þeir henda alltaf helmingnum af því að það rendur út á tíma. Já, en þetta er rosalega gott.
fara að sögakrók og smakka þetta og kannski sjá og maður bara þetta meiri frambændinu. Nú erum kannski að... Þeir hafa líka fengist í melabúðinu í bænum já. Og 10-11 og Akureyri. Já, þannig að við erum að skúpa þessu svolítið, já, en ég veist ekki að þessu. Ég nú að reyna að leita svona skemmtilega alveg til byggði. Og svo ertu með naglasúpu, þú segir þetta sé naglasúpa. Skemmtilega, akkur þú kallar þetta naglasúpu? Já, þetta nú bara, við setjum þetta, þetta í þremur tungumálum minn upp á vegg, sagan og okkur þótti bara skemmtilegt að skreita veggina með þessu og fólk lesi þetta og hlæra þessu og svo erum við með, við vorum inn í upphafi, við vorum við spjöld þar sem að var sem sagt, uppskriftin og þá var sem sagt, heftað við einn nagli, þannig að fólk, ég gaf uppskriftin af súpunni þegar fólk fór eða hafði fengið sér súpu. Já, og þá notar hún er breytileg kannski súpa en alltaf sjáur þetta súpa Já, hún núna sjávarðarsúpa og við notum það svolítið yfir sumarið en svo breytum við þessu á veturnar við erum með alls konar súpur Smaka Rosalega góð bara þetta svona fiskibraðaðinni og mjög gott undirbrað og naglasúpar þetta svona gömul saga, þjóðsaga ekki Jó, þetta er það talað þarna nýskakonu sem að, og það flakkari sem kemur að bæinn og hann fær ekki hún lofar honum gisti rými í hérna hlöðunni og hérna og hann að plata hann, hún ætlar sko ekkert að gefa hann borða en hann sést það skipti ekki máli því að hann eigi nagla sem hann getur búið til dýrindu súpur og svo platar hann til að setja eitt og annað í súpuna og útlendingarnir þekkja þetta sumir þetta eru sögur, það steinasúpa í Ameríkunni súpan aðeins öðruvísi í Evrópu þar flakkari sem ferðast á milli bæja og með stóran pott á bakinu setur hann á torgið og byrjar að elda og allir forvitnir að kíkja hann í pottinn og svo kemur fólki með hitt og þetta onni hana og svo haldið partí og sagan endar venjulega þar að hann labbandi út úr bænum yfir í næsta bæ Heyrðu, þetta flott. Heyrðu, og þá, þú heldur ennþá fór nú allir að smakka þetta vínir í, sko, ha? Og þannig að það fyrst. Heyrðu, djústektur fiskur hérna og köffilagur, vinsalegsti rétturinn. Já, bara, ég smakka þetta náttúrulega bara svona. Já, og sérðu, safaríkur fiskur maður og kóttelsósan. Fiskur og kójari eins og já. Það. Já, það sko ekkert að þessu, þetta bara ekta gott. Flott salat. Heyrðu, Árni, Hard Walk Café, hvar finnum maður Hard Walk Café þegar maður kemur á Sauðárkrók? Því að áhorfendur góðir verið svo heppinir og ég en enna, það eru áhorfendur sem horfa á þáttinn og þeir ferðast líka Íslendingarnir, allstaðar í kringu á landið sést INN. Hvar finnum við Hard Walk Café? Og til að smakka þetta fínir íspinna og naglasúpu og djústekta fisk og ómar ómögulega og hvað allar þetta skrýnur rétti já við erum hérna á aðalgötunni á Sauðárkrók beint á móti bakaríinu og við erum búin að vera inn í 5 ár eins og sögum að og hérna, já, svo erum við líka búið til ís í vél, mjúkís og hann er hérna mjög vinsæll hjá okkur þannig að þið eru með margt í taki Heyrðu, Árni, gangi ykkur rosalega vel og gaman að koma til ykkur og fá að sjá hvað þið gengur svona vel út á landi á Sauðárkróki Takk fyrir það